Jikalau anda mengimpikan GT lebih 40 kg, Pulau Komodo yang terletak di tenggara Indonesia mampu mengabulkan permintaan anda. Padang pancing GT bertaraf dunia ini dihuni oleh GT paling gagah dan perkasa. Justeru, ia sering menjadi pilihan utama bagi pengeluar alat memancing dari Jepun untuk menguji sejauh mana ketahanan produk terbarunya. Untuk mencabar barang yang tinggal di laut berarus deras ini, kami terpaksa mengambil masa selama 2 hari untuk terbang dari Kuala Lumpur ke sebuah pekan bernama Labuan Bajo di Pulau Flores. Ada tempat taruh. Di sini. Jam berapa? Kita mau dinner keluar atau gimana? Setelah. Mau dinner jam berapa? Mau makan jam berapa? Nah, 7.30 ya. Kita makan Kita keluar atau makan di hotel? Makan di hotel, bisa makan di hotel seru ya? Enggak sih. Di hotel aja, Pak. Makan di hotel aja. Oke. Sawah masih padang kan? Sama nunggu sekali ya sih. GT ya, saya rasa dia lebih suka tetap Bali. GT daerah sini. Yang ujung-ujung Tanjung-Tanjung dia suka. Sini dia suka. Oh, kalau arus dari sini Di sini turunnya kencang, dia Berbalik tuh. main di belakang sini atau daerah sini. Ini semua ini kawasan inti. Nantinya akan mereka ada peraturan boleh fishing, ya minimal 500 meter dari kawasan inti. Tidak boleh lebih dekat. Ya, tidak boleh lebih dekat. Jigging saja boleh. Hanya peneliti yang boleh masuk. Ya. Tapi sekarang peraturan itu belum. Di sini, kami menaiki bot GT1 yang cukup terkenal. Bot fiber sepanjang 34 kaki ini telah membawa ramai kaki popin termasyhur dari Jepun untuk menakluk GT-GT gergasi di Pulau Komodo. Padang pancing GT di Pulau Komodo sangat luas, jadi bot laju paling bagus untuk menjelajah segenap lubuk dalam masa yang singkat. Pemancing digalakkan mengguna barbless hook kerana ciri-ciri kebaikannya untuk tangkap dan lepas yang diwajibkan di sini. Ini bikin barbless supaya gampang rilis nanti. Leader ke rombongan. Ada tu hari ini ikutin. Yes. kan saya bilang ada. Kan saya bilang ada, Pak. Bukan putus, lepas. Aduh. Ini salahnya Pak Adek, pancingnya dibablas. Bablas. Bablas. Putus. Putus ah? Putus. 5. Kita hitung-hitung saja 5. Ya.
Mungkin disebabkan GT sukar memburu mangsanya di perairan yang mencabar ini ataupun kerana genetik atau dietnya, maka mereka mempamerkan daya juang yang menakjubkan berbanding GT di tempat lain. Orang baru seringkali dibuli dan dikalahkannya dengan sekelip mata. Putus. Putus sama lepas? Putus. Tali macam mana pula itu? Wait, strike itu. Kecil tapi. Kecil. Baby. Langsung ya? Ya, langsung ini. Yang dilap basah ini dilapnya. Dikasihkan? Iya. Ya, Pak Ismet. Oh, Pak Ismet strike. Kelebihan bot kecil yang lain ialah mudah dikendalikan. Selain dapat memposisi bagi kesenangan melontar popper, ia juga tangkas membantu bila pemancing digasak ikan. Dengan ini, pemancing lebih selesa dan sentiasa berada pada sudut yang selamat semasa bertarung. Pak Adek selaku Kapten GT1 yang berpengalaman serta pembantunya yang terlatih sentiasa menawarkan servis yang profesional. Ini termasuklah sebagai penasihat teknikal, menunjukkan tempat-tempat persembunyian ikan, mendaratkan ikan sehinggalah menanggalkan mata kail. Mereka akan menyumbang segala bantuan supaya pelanggannya berjaya menumpaskan GT yang diigaukan. Licik aja. Copotnya satu ya. Alang-alang sampai ke Pulau Komodo,
rugi kalau tidak mendarat di pulaunya untuk menyaksikan biawak komodo yang menggerunkan. Selain Pulau Komodo, biawak gergasi prasejarah ini turut menguasai Pulau Rinca. Pulau yang disediakan hotel dan restoran ini memukau ramai pengunjung di merata dunia. Itu kan udara normal. Udara normal itu kan segala Biawak komodo yang merajai pulau yang bercuaca kemarau sepanjang tahun ini menjadikan kijang dan kerbau liar sebagai mangsanya. Air liurnya yang diikat itu dikatakan beracun. Mangsa akan lumpuh selepas digigit. Biawak besar itu dipercayai hanya beremas tautin di kedua-dua pulau berkenaan. Agaknya arus deras di sekeliling pulau menyebabkan mereka terkandas. Oleh sebab itu, ia diwartakan sebagai haiwan yang dilindungi. Kiri kanan bisa. kiri kanan bisa. Dari sini dulu ya. Ya. Baik-baik. Lagi sekarang. Wis. Paksa lompat. Iya. Pindah ke depan ya. Oh, tubuh. Awas. Oh, lebih ya? Besar. Iya. 2 kilo. Nanti. Ntar Gus. Ya. Bagus. Saya nggak tahu. Turun. Nggak apa-apa. Oh, ada bekas. Air Gus. 40. Wah, hebat deh. 40. Yang ngangkat yang setengah. Saya angkat. Sudah dirilis. Sudah rilis. Sudah. Pompa dulu, pompa. Oh, langsung dia. Sehat ya. Bye-bye, sehat. Ini lans bener-bener ini. Di bawah matahari. Bagus. Ada dia nama? Iya, itu. Nanti Sambal. F, nanti A, F, C.
phải à?别的角度。Strike. Maju. Pas lagi. Miss lagi. Lagi. Miss. Ada shock up loh. Kamu yang Siapa? Popo kau. Ya, usah Bang Ayu. Aku lagi betul saling bulat kok. Belum tahu. Belum. Ada kecil. Ikan kecil. Baby. Yang mana, Pak? Hah? Gede lah, Pak. Baby. Itu besar. Besar ya? Ikut ya. Ikut. Aku yang merasa aku bulat. Belum tahu apa-apa no. Diam di tengah laut dimakan. Kelepek gerung tak tutup. Kalenang bundal. Besar juga. Berapa kendala bagus? Sorry. Kenapa jadi bisa putus itu? Oh, tengiri. GT. Soalnya Itu puluh nih. Bukan bagus. Ntar saya yang rilis ya. Oke. Senyum sedikit. Halo. Ya, udah. Jangan dilempar. Oke, Pak, yang pegang ekornya ya. Saya masukin ya. Yuk. Pak Adik bukan sahaja guru popping yang handal, malah mahir mereka cipta popper untuk pasaran tempatan dan Jepun. Untuk mengekalkan mutu terbaik, produknya yang diberi nama Adik Bali semuanya diperbuat daripada kayu mahogani yang keras serta mempunyai daya apungan yang baik. Poppernya terdiri dari lebih 7 model dan badan kayu asalnya telah siap dibentuk dari kilang lagi. Langkah pertama ialah merata dan membersihkan ruang mulut popper dengan mesin. Model yang dipaparkan di sini ialah Gecko yang paling popular. Kemudian tebuk lubang di bahagian perut untuk pemasangan cili.
Langkah yang paling sukar ialah mengecat. Terlebih dahulu, lapisan cat putih hendaklah dijadikan dasar. Setelah kering, barulah proses menyembur cat dimulakan. Akhir sekali adalah kerja-kerja melukis corak yang begitu rumit, berseni dan kreatif. Ilapan terakhir sungguh penting buat popper. Pak Adik memastikan kualiti catnya cukup bagus supaya popper yang siap mampu menahan hentaman GT tanpa tertangga warnanya. Selepas diwarna dan dicorakkan, popper digantung dalam peti pemanas supaya cepat kering. Langkah seterusnya adalah kerja-kerja memasang tulang dawai. Dawai dimasukkan dari kepala hingga ke ekor. Kemudian, pelaya digunakan untuk membengkokkan wayar yang keluar di ekornya. Dawai ini akan bersambungan dengan perambut dan mata kail. Ia menjadi tulang belakang popper yang sangat kukuh. Popper rekaan Pak Adik yang beraneka itu memiliki sifat yang berbeza-beza. Beliau membuat persembahan di atas bot tentang fungsi dan kegunaan popper-popper ciptaannya. Untuk kali ini saya introduce popper yang saya bikin. Semua popper yang saya bikin adalah handmade. Dan semua desain saya sendiri. Untuk yang pertama, itu namanya gecko. Ini jadi favorit, kelihatannya favorit banyak orang. Ya, gecko ini saya bikin ada dengan dua ukuran, ya, dan dua berat. Yang satu 160 gram, big gecko, yang satu mini gecko. Ini berat 120 gram. Gecko ini bisa dipakai dalam segala kondisi air, baik choppy maupun flat water. Selain gecko, saya ada bikin juga swimmer. Swimmer ini ada dua jenis. Dua jenis. Ini yang satu squid namanya, yang satu, namanya manis sekali, Michael. Karena saya termasuk salah satu pencinta yang manis-manis. Nah, ini bisa kita bayangkan kalau di kepala, di bagian dada, ini pinggulnya seronok ya. Makanya saya kasih nama Michael. Ini kedua ini bersifat atau karakter ya adalah swimmer. Swimmer ini bagus dipakai kalau kita casting
di mana shallow water dan banyak umpan atau kalau orang Indonesia bilang umpan. Kalau di Malaysia umpan juga, bait fish banyak. Ya, ini cocok sekali dipakai untuk itu. Ini Ocean Lady, maaf, ini Ocean Lady. Ini pensil dia gerakannya kanan kiri gitu, bagus ya. Banyak. Ini setengah di air, setengah lagi di udara. Ini juga cocok untuk di mana air yang banyak umpan, banyak bait fish-nya. Ini cocok. Atau di arus kencang, kemudian di daerah yang choppy juga dia bisa dipakai. Dan yang satu lagi, ini Dragonet. Namanya Dragonet, ya. Ini konsepnya sedikit berbeda. Ini hook kita bisa pasang hanya memakai satu treble hook. Bisa dipasang di bawah, ya, atau bisa pasang di tengah. Yang mana saja bisa dipakai. Nah, kalau kita pasang di tengah, action dia begini. Tapi kalau kita pasang di bawah, dia akan angguk-angguk begini. Ya, ini cukup efektif. Ini memang sedikit berat untuk dimainkan, ya, karena yang katel ini kalau kita mainkan itu lebih cocok di flat water. Flat water tidak ada current, ya. Dia akan berbunyi buk buk gitu, akan bunyi keras dan splashnya cukup besar. Ini gunanya untuk membangunkan ikan yang di bawah itu. Kalau ikan tidak muncul, kita coba bangunkan dia dengan katel ini. Nah, cuma sering kalau di ombak, kalau ada choppy, dia loncat gitu. Makanya lebih cocok kalau air itu flat. Dan yang satu lagi, ini namanya bell. Ya, namanya bell karena saya bikin itu seperti lonceng. Saya bikin seperti lonceng. Ini konsepnya adalah untuk kita casting itu melawan angin. Nah, sering kita kesulitan untuk lempar jauh kalau kita against the wind itu handicap. Sehingga saya bikin yang untuk mempermudah kita lempar supaya bisa jauh pada saat kita against the wind adalah yang model ini, bell. Dia dia slim di belakangnya. Ya, ini cocok untuk di air flat, bagus dia. Dan poppingnya ringan saja. Ya, karena mulutnya tidak terlalu besar. Oke, sekian dari saya. Mudah-mudahan bisa dipakai dan sukses. Terima kasih. Oke. Ya. Ada yang kurang, Pak. Oleh kerana majoriti perairan Komodo dihiasi terumbu karang yang cetek, maka strategi yang perlu dipraktikkan untuk menumbangkan GT di sini seharusnya kasar. Pemancing digalakkan bersiap sedia dengan joran PE 8 serta tali sulam 80 paung. GT perlu dilawan dengan keras dengan kuasa tegangan sekurang-kurangnya 13 kg. Tujuannya untuk meminimumkan kadar tali yang mampu dilarikan keluar. Justeru, joran sepanjang 7 hingga 8 kaki yang lebih keras dan senang dimainkan di atas bot kecil adalah disyorkan. Bisa tidak ada dia jadinya.
Ayo, lagi 5 meter. Lagi 5 meter, Pak. Tenang, Pak. Besar, 40 kilo. Besar, 40 kilo. Besar. Awas Gus, bantu aku Gus. Kata kayu tinggal satu. Besar. Iya. Pemancing yang datang ke Pulau Komodo sememangnya teringin merekodkan GT gergasi dan perairan ini jarang menghampakan mereka. Dengan persiapan yang lengkap serta teknik berlawan yang betul, tidak sukar untuk merealisasikan impian kita. Oke, ya bantu. Ya. Langsung, nggak apa-apa, sehat ya. Lari dia. Sehat. Makasih. Pak Ismet, selamat. City time jam 4 sore. Ketemu Monster. City time. Yes. Strike. Besar ya Pak Wong ya? Besar ya? Faktor ini gimana? Saya tarik ini dia ngelintang di saya. Jangan putus. Awas kalau putus. Berarti besok saya harus ke dokter gigi, cabut gigi depan ini, supaya dapat besar. Nggak ada senyum. Selama dapat kamera dia. Oh, itu yang asik ya Pak Wong ya? Foto. Jurus terhandal pemancing Malaysia. Bahwa komodo lain dengan tempat lain tenaga ikan lain. Ini. Kerapu. Ini sudah naik. Ya. Halo, kakak merah. Simak aja. Sehat ya. Ayo Pak Agustinus. Pakai di tengahnya ombak Pak. Lokasi pemburuan GT di Pulau Komodo terdiri dari pelbagai corak dan keadaan. Salah satu lubuk yang dipercayai mengandungi paling banyak GT gergasi ialah di perairan yang deras dan berpusar macam sungai. Arus deras sebegini terjadi di perairan yang berselat antara pulau-pulau ataupun perairan cetek yang mempunyai pulau kecil di tengah-tengahnya. Besar. Kena boleh Pak Ade. Awas.
Ucul lagi. Pas ya? Lepas. Lepas. Nanti. Akhir sekali, kami singgah di suatu kawasan berselat di antara dua pulau di mana arusnya begitu kencang seakan hulu sungai yang berjeram. Kawasan seperti ini menjadi kesukaan GT Monster. Namun sepanjang kunjungan kami, tiada GT yang sudi menjamah umpan. Dengan rasa tidak puas hati, kami berjanji akan kembali lagi ke Komodo untuk GT yang lebih besar. Ikatan FG yang berasal dari Jepun mampu mengurangkan risiko pelanggaran simpulan tali dengan cincin joran yang mana sering menyebabkan tali berpintal dan mengganggu lontaran jauh. Walaupun kaedahnya memakan masa, tetapi ia merupakan teknik sambungan tali sulam kepada perambut tangsi yang terbaik setakat ini. Mula-mula, kembarkan tali sulam sepanjang 30 cm, belitkan hujungnya beberapa kali pada jari kelingking. Tinggalkan lebihan kira-kira 8 cm. Gelong yang terbentuk dikembangkan oleh jari hantu dan telunjuk. Ambil hujung perambut tangsi dan masukkan ke dalam gelong tali sulam tersebut. Kemudian, pintalkan gelong itu pada perambut tangsi secara berselang-seli, iaitu dari bawah ke atas dan dari atas ke bawah. Semasa membuat lilitan, pastikan lilitan tersebut ketat dan rapat antara satu sama lain. Turun lagi. Ini bikin kira-kira 15 sampai 20 kali. Rapat. Dekat. Jangan gerakan. Kalau sudah dapat, Pintalan silang perlu dibuat sebanyak 15 hingga 20 kali. Sebaik sahaja siap, longgarkan belitan tali sulam di jari kelingking tadi dan lepaskan. Kemudian, tarik hujung perambut tangsi dengan bantuan gigi anda supaya lilitan itu dapat dilorot ke bawah. Tegangkan tali sulam dengan cara melilitnya pada telapak kaki. Ambil hujung tali sulam dan buat ikatan silang pada perambut tangsi dan tali utama dengan ketat. Lakukan sebanyak 8 kali secara berselang-seli. kita bikin silang. Jadi ini line leader dengan main line digabung. Ini juga bikin supaya rapat, usahakan supaya dia rapat dan ditarik kencang. Ikat lagi, tarik lagi. Ikatnya bikin selang-seling dari sini, tarik, kemudian ambil dari sini, tarik. Basahkan ia dengan air liur untuk melicinkannya. Gunakan sarung tangan untuk melakukan proses seterusnya agar tangan tidak luka. Karena ini PE kecil dan tajam, lebih baik kita pakai bantuan sarung tangan supaya tidak luka. Supaya dia tidak gampang. Lilitkan tali sulam pada tangan kanan, manakala perambut tangsi dililit pada tangan kiri. Ia hendaklah dikunci dengan menyelitkannya di celah kelingking. Ini ikut kelingking, ikut kelingking. Ya, begitu juga dengan leader. Ya.
Sebelum kita tarik, ini kita pegang juga ya, tali yang bebas ini. Sebelum ditarik, pegang tali sulam yang bebas itu dengan bantuan gigi. Ini hanya untuk pegang saja. Kemudian leader dan tirai ditarik yang kuat. Tarik kedua-dua hujung tali dengan kuat supaya lilitan mencerut kuku. Okey. Kemudian kita pelit lagi. 6 kali ya, tadi 6 kali. Ulang langkah tadi, kali ini dengan ikatan silang sebanyak 6 kali atau lebih. Kalau lebih pun boleh. Okey. Ya. Kalau sudah, kita tarik lagi sekali. Tarik kedua-dua hujung tali macam tadi, tetapi tidak terlalu kuat. Tarik. Tidak perlu terlalu kencang. Masuk dari sini keluar sini, kemudian masuk dari sini keluar sini. Ini pada senior leader tidak usah ikut. Hanya pada main line. Kunci ikatan dengan membuat simpulan pada bahagian tali sulam sahaja sebanyak 12 kali atau lebih. Itu juga kurang lebih sebanyak 12 kali. Lebih pun boleh dikunci. Ya, ini Akhir sekali, matikan ikatan dengan membuat simpulan 5 kali pada gelung. Tariklah sehingga ketat. 2, 3, 4, 5. Ini kita tarik. Tarik. Jadi kunci. Inilah rupanya ikatan FG setelah siap. Kuncian terakhir. Buang lebihan perambut, tinggalkan lebih kurang 2 mm sebagai insuran. Kemudian buang lebihan tali utama. Kemudian sisa dari main line bisa kita potong. Oke. Kalau mau bagus, ini bisa dibakar ujungnya. Bakar hujung tali sulam supaya ia tidak kembang dan berbulu. Ya, supaya tidak kembang. Tulang ini. Habis tali.